Mi siddianu tutti cosi, m'annoia. Poi mia moglie che continuamente vuole fare sesso, ma a mia mi siddia, basta. Ogni tanto arriva col baby doll, tutta col il boa di struzzi, le piume, le cose, le orecchiette da coniglio. A 45 anni le orecchiette da coniglio. Ma comu 'un ci siddia? Siccome io mi lamento, lei mi minaccia. Ah, vedi che io me ne vado con l'idraulico. Io l'idraulico u canusciu bonu e a chiddu ci siddia chiossà di mia, a chiddu ci annoia pure a campare. L'altra volta doveva aggiustare qua il rubinetto, è venuto 3 ore e ancora non funziona e si nni iu, l'idraulico ci siddia. Ora lo devo aggiustare io. Ma a mia mi siddia.